Iti panagtultuloy ti kangrunaan at damag. Gapo iti mapaspasaran adawal ti Bagyo a Maymay agsumbangir a panagragaay tinapasaran iti Cordillera. Kangrunaan na apektaran dagiti kalsada. Manirmaan met ti panagwaknit dagiti masaknan kadagiti delikado. Uno kadagiti saan a delikado a paset ti kalsada a nargaay. Ada report ni Angel Kim Pengosro. Napasaran iti daduma a paset ti Cordillera ti panagragaay dagiti daga. Naiparikep ti kalsada iti Talubin Barlig Kalakad Road iti Barangay Talubin Bontok, gapo iti unstable slope nga intunda ti agtultuloy a panagtudo. Bayatan nat pasabalmet ti Barlig Bontok Road, particular iti Sitio Pengiw, gapo iti panagragaay ti daga. Itimot sa Danga Mountain Province, nat pasabal ti Sadanga Bontok Road, particular iti Sitio Akadhang Anabel, gapo iti agtultuloy a panagtinag dagiti bato. Nat pasabal met para itanyaman a klase ti lugan ti Pinokpok Balbalan Road, particular iti paset ti Barangay Taga Pinokpok, gapo iti panagragaay ti daga. One-way pasabal ti Governor Bado Dangwan National Road iti Amposongan Bacon Benguet, gapo iti panagragaay ti daga. Manarimaan mo ti koordinasyon ti DPWH iti lokal a gobyerno ti Bacon para iti clearing operation. Iti met kibungan, napigsa ti ayos ti danom anang apektar iti Ambalideng Road. Isu a mabalbalakadan dagiti motorista nga ganado dumalyasat iti nasao a kalsada. Natupakan mo ti narsuod a retaining wall ti dua nga elf iti Katlubong Bugyas. Saan matamadalanan ti Luneta Luwakan Proper Junction iti Barangay Luwakan Itogon, gapo iti panagnato ti level ti danom ken napigsa nga ayos ti Antamok River. Kabayatan na, mangisaysayang katmet ti La Trinidad MPS iti mobile patrol ken road monitoring tapno i-assess ti kasasaad ti kalsada ken may panamnama ti kinatalged ti publiko. Agtultuloy mo ti monitoring da kadagiti level ti danom iti Balili River ken kadagiti Asideg a Creek tapno matingiting dagiti mabalin a peggad ti layos ken masigurado ti kinatalged dagiti umili. Bayatan ang isayangkat ti Kibungan Fire Station iti river monitoring iti Ipit River iti Sablang kas paset ti heightened preparedness measures iti paet ti agtultuloy a tudo nga intunda ti Bagyong Maymay. Mabalbalakadan mo ti publiko aliklikan dapay ti umasideg kadagiti karayan. Gapoy tinakaro a peggad manipod iti Bagyo a Maymay, nabilin dagiti amin nga operasyon ti panagminas iti entero a rehiyon, nga gipatungpal iti dagos a panagganad iti kinatalged tapno masalakniban ti biag ken infrastruktura. Bayatan na balakadan dagiti small-scale miners aliklikan dapay asumrek iti small-scale mining addicts da, ken nagbakwit kadagiti shanties da ken nagrelocate a dagos iti nataltalged a lugar. Nagsuspende met dagiti nagduduma a lokal a gobyerno iti tourism activities da, tapno may panamnama ti kinatalged dagiti umili ken bisita. Ad-adda pay apapigsaan ti probinsya ti Abra ti disaster preparedness ken response efforts na, babaen iti isasangpet dagiti augmentation personnel manipod iti Philippine Coast Guard, iti baet ti epekto ti Bagyong Maymay. Ti deployment ket mangpatibker ti kabailan ti probinsya iti search and rescue, emergency coordination, ken disaster response operations amang komplementar iti agtultuloy a panagragget ti Abra PDRRMO ken daddumapay a responding agencies. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.